Lo que te voy a enseñar hoy vale oro. Estoy seguro que alguna vez has terminado de editar tu vídeo y la música que querías usar era demasiado larga. Por ejemplo, tu vídeo dura 15 segundos, pero la música que querías poner dura 2 minutos. En este caso lo que harías sería recortar para que se adaptara a tu vídeo o usarías otra más corta. Pues bien, hoy te traigo una opción que te va a hacer ahorrar muchísimo tiempo. Esta herramienta te permite ajustar la duración de tu audio para que encaje perfectamente con tu vídeo. Te lo voy a enseñar. Nos iremos directamente al punto exacto que queramos que dure la canción y pondremos un marcador con la tecla M. Luego haremos clic en esta herramienta y seleccionaremos herramienta de remezcla. Una vez hecho esto, arrastraremos nuestra canción desde el final hasta el punto que hemos marcado. De esta manera Premiere se encargará automáticamente de la remezcla y se adaptará a la duración de nuestro vídeo. Espero que te haya servido este vídeo y si es así déjate un like y sígueme para más.